Un felis mainta bendishoná pa kada unu di boso ku ta skuchando rònt parti di mundu. Unda parti ku boso ta, Dios tin un promesa pa bo i su fieldat lo alkansá bo. Awe mainta e teksto ku Dios ta bai kompartí ku nos pa nos por papia fe kuné den orashon ta keda hañá den e buki di Romanonan kapítulo ocho E versíkulo 35. Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger? Òf spada. Ku e versíkulo aki di meditashon mi kier a invitá bo pa nos ban den orashon. Señor Dios, awe mainta nos ta bini bo dilanti pasobra abo ta nos gran Pastor Divino. Nos ta yama bo danki ku abo ta e bon wardador i nos lo no tin falta di nada. Nos ta yama danki na Pastor Hesus ku ta nos bon wardador i ku bo berdadero karnénan ta tende bo bos i ta sigui abo so. Nos ta yama Pastor Hesus masha masha danki ku Hesus ta e kaminda, e ta e bèrdat i e ta e bida. Danki Kristu Hesus ku ounke pastornan terenal por faya, abo nunka ta faya i nos ta sigur ku nada nada no por separá nos for di e amor di e Gran Wardador Kristu Hesus. Ni maske tur hende desapuntá nos, nos sa den ken nos fe ta. Nos sa den ken nos a kere i nos sa ku ta riba bo Palabra nos fe ta fundá. Bo Palabra a bisa nos awe den Romanonan ocho, 35, Ken lo separá nos for di e amor di Kristu? Tribulashon, angustia, persekushon, hamber, sunú, peliger òf spada? Alabá sea Señor, ku e amor di Hesus ta fiel i ni maske kiko pasa, nos ta keda wak ariba na nos Gran Pastor Divino kual ta Kristu Hesus. Esaki ta nos orashon i esaki ta nos petishon, esaki ta nos gradisimentu den e nòmber di Hesus, pasobra nada no por separá nos for di e amor di Hesus. Danki, Tata, den e nòmber di Hesus. Alabá sea Señor, Hesus ta nos bon pastor, nos lo no tin falta di nada. Den nòmber di Hesus. Amèn. Podisé bo dilanti bo ta mira un seru di problema finansiero i bo no sa kon pa move e seru di debe for di den bo bida. Kisas e prueba di embaraso a sali positivo i awor bo dilanti bo ta mira un seru di abortus. Bo a deskubrí ku bo kasá tin otro hende i bo ta pará awor dilanti un seru di divorsio? Bo ke sa kon pa papia fe ku e seru bo dilanti? Bo ke sa kon pa enfrentá e seru sin ningun duda i bis'é sea kitá for di einan i sea tirá den laman? Papia fe ku e seru. E buki aki lo siña bo kuantu poder tin den bo boka. Lo bo siña papia fe ku tur palabra ku ta sali for di e boka di Dios. E nivel di bo fe den Dios lo oumentá aun mas tantu, i tur seru ku bini bo dilanti lo sakudí, lo hala kita, lo move bai den e nòmber di Hesus. Lo bo nabegá den un. un biahe di fe i lo sosodé ku bo segun bo fe. Buska bo buki Papia Fe ku e Seru, e di tres buki skirbí pa Nairalyn Felicia.